فالأول الصلاة والثاني الصيام وهما عبادتان مشروعتان. Maka yang dua perkara tadi, salat dan puasa, dua-duanya disyariatkan. أراد هؤلاء الثلاثة أن يتعبدوا لله سبحانه وتعالى ولكن بكيفية خاصة. Maka mereka di sini niatnya ingin melaksanakan ibadah kepada Allah, namun dengan cara yang ada pada mereka khusus. فلما جاء النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, maka di saat datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, إلى بيته وأخبرته بذلك, maka setelah Nabi dikabarkan oleh istri-istrinya tentang apa ucapan mereka, غضب صلى الله عليه وآله وسلم وجمع الناس, dan Nabi marah dan mengumpulkan manusia dari ucapan mereka bertiga. وقال ما بال أقوام يقولون كذا وكذا. Maka dikatakan apa yang mereka ucapkan dari tiga orang itu berbicara demikian, demikian, demikian. ألا إني أتقاكم لله وأخشاكم لله. Maka aku adalah orang yang paling takut kepada Allah dan paling bertakwa kepada Allah. ألا إني أقوم وأنام. Dan aku orang yang paling takut tadi, aku sholat dan aku tidur. وأصوم وأفطر. Dan aku berpuasa dan aku berbuka. تزوج النساء. Dan aku menikahi perempuan. ومن رغب عن سنتي فليس مني. Kemudian Nabi mengatakan, barang siapa yang membenci dari sunnahku, bukan dari kelompokku. كلمة رغب هنا قد تحمل الكراهية وقد تحمل الترك. Maka kalimat rogiba ma'an bimakna karohah wa tark. Rogiba jika disambung dengan an, maknanya membenci, ditinggal. فأخبر صلى الله عليه وآله وسلم أن من ترك سنته عامدا قاصدا أنه ليس منه، ليس من أمته المحمودة. Maka di dalam hadis ini disebutkan barang siapa yang meninggalkan dari sunnahnya, maka disebutkan bukan dari kelompoknya, bukan dari golongannya yang terpuji. مع أنهم تعبدوا لله بعبادات مشروعة ولكن كيفيتها غير مشروعة. Padahal jika kita rujuk tadi, tujuan mereka salat, puasa disyariatkan, namun niat mereka caranya tadi yang tidak sesuai syariat. فكيف بمن تعبد لله بعبادة جديدة. Maka oleh sebab itu bagaimana dengan mereka orang-orang yang melaksanakan peribadatan dengan jalan thariqah yang baru? عبادة جديدة لم يكن عليها النبي عليه السلام. Ibadah yang baru, innovation yang tidak pernah dilaksanakan oleh Nabi Muhammad SAW sedikit pun. المقصود إذا كانت العبادة المشروعة بكيفية جديدة منكرة. Maka jika tadi orang yang tiga tadi melaksanakan ada ibadah salat, puasa dan zuhud, kemudian disebutkan dengan keburukan karena dia caranya yang menyeleweng, فهذا أمر نهى عنه النبي عليه السلام. maka masuklah perkara yang dilarang oleh Nabi. فكيف بمن أحدث أصل العبادة. Maka bagaimana jika melaksanakan peribadatan inovasi yang baru yang belum pernah dilaksanakan oleh Nabi? فالمسلم يتبع النبي صلى الله عليه وسلم في أصل العبادة وفي كيفيتها. Maka seorang muslim mengikuti sunnah Nabi dari sunnahnya dan bagaimana cara kaifiyah sunnah tersebut. هذا هو الأصل الذي أردنا أن نقدم به لهذه المسألة. Maka inilah yang saya inginkan sebagai muqaddimah dari perkara sunnah ini. ولعلني الوقت قصير أذكر لكم بعض الأحاديث في كيفية حرص الصحابة على السنة. Maka mungkin kami akan memberikan beberapa hadis bagaimana hirs as-sahabah, bagaimana semangatnya para sahabat untuk menghidupkan sunnah. من ذلك ما رواه مسلم رحمه الله تعالى. Di antaranya dari hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah, عن النعمان بن سالم. dari Nu'man ibnu Salim, عن عمرو بن أويس. an Amr ibnu Uwais, عن عنبسة بن سفيان. dari Ambasah ibnu Sufyan, ابن سفيان. ابن أبي سفيان. ibnu Abi Sufyan, عن أم حبيبة. an Ummi Habibah, dari Ummu Habibah, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, من صلى في يومه وليلته. barang siapa yang salat di harinya dan di malamnya 12 ركعة. 12 rakaat, بنى له بيت في الجنة. Allah akan membangunkan dia rumah di surga.
قالت أم حبيبة Berkata Ummu Habibah, فما تركتهن بعد أن سمعتهن من رسول الله. maka aku tidak pernah meninggalkan 12 ini semenjak aku mendengar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال عنبسة ما تركتهن من بعد أن سمعتهن من أم حبيبة. Dan berkata Ambasah yang meriwayatkan tadi dari Ummu Habibah, aku tidak pernah meninggalkan 12 rakaat itu setelah aku mendengar dari Ummi Habibah. وقال عمرو بن أويس Dan- ما تركتهن من بعد أن سمعتهن من عنبسة. Dan begitupun Amr ibnu Uwais, aku tidak pernah meninggalkan 12 itu setelah aku mendengar dari Ambasah. وقال النعمان بن سالم ما تركتهن من بعد أن سمعتهن من عمرو. Dan begitupun dari النعمان بن سالم. Nu'man ibnu Salim, aku tidak pernah meninggalkan 12 ini setelah aku mendengar dari Ambasah, عمرو. dari Amr. فانظروا حفظكم الله كيف أنهم من الصحابة والتابعين ومن بعدهم على حرص شديد في اتباع السنة. Maka lihatlah di dalam sanad tadi, hadis tadi, betapa dari para sahabat mendengar dari Nabi, kemudian kepada tabi'in, kepada itba'u tabi'in, semuanya semangat. Semenjak aku mendengar itu, aku tidak pernah meninggalkan 12 ini. Semenjak aku mendengar itu dari guruku, sahabat, ataupun tabi'i, atau itba'u tabi'i tadi, aku tidak akan pernah meninggalkan 12 rakaat tersebut. فيجب علينا كمسلمين أن نكون مثلهم كما ننتسب إلى السلف الصالح. Maka kita sebagai pengikut salafus saleh, ahlu sunnah, maka sebaiknya kita seperti mereka. وانظروا كذلك فيما رواه البخاري ومسلم. Dan begitupun lihat kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. في قصة علي رضي الله تعالى عنه وفاطمة رضي الله عنها. Di kisah Ali bersama Fatimah radhiyallahu anha, أن فاطمة اشتكت الرحى يعني العمل الثقيل في البيت. bahwa Fatimah mengadu untuk istirahat dari perbuatan di rumahnya, dari pekerjaan rumah yang berat. وهذا يدل على أن فاطمة وهي من أشرف الناس كانت تعمل لزوجها. Maka ini menjadi pendalilan tentang Fatimah yang merupakan perempuan yang paling mulia. أنها كانت تعمل لزوجها غير متكبرة. Dulu dia melaksanakan kewajiban-kewajiban kepada suaminya dan dia tidak mutakabbirah, sombong. فذهبت إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم تشتكي له. Maka dia datang kepada Nabi dan mengadu. فلم تجده فأخبرت عائشة. Maka disampaikan kepada Aisyah, diadukan kepada Aisyah, tidak mendapatkan Nabi. فلما أخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم ذهب إليهما. Maka di saat disampaikan oleh Aisyah kepada Nabi, maka Nabi datang kepada keduanya. وجلس على فراشهما. Maka Nabi duduk kepada kasur dari keduanya. وقال لهما ألا أدلكما على ما هو خير من خادم. Maka tidaklah aku menunjukkan kepada kalian dari perkara yang lebih baik daripada pelayan, pembantu rumah tangga. قال إذا أويتما إلى فراشكما فقولا. Okay. إذا أويتما إلى فراشكما. Maka jika kalian tidak mau mendatangi firas, maka tidak. أن تقولا أن تكبرا 34. Agar kalian itu mengucapkan takbir 34 kali. وتسبحا 33. Dan kedua kalian bertasbih 33 kali. وتحمدا 33. Dan mengucapkan tahmidat 33 kali. فإن ذلك خير من خادم. Maka itu adalah perkara yang lebih baik dari para pembantu. Allah memberikan pembantu kepada kalian. قال علي رضي الله عنه وارضاه فما تركتهن من بعد ما أخذت من الإسلام. Maka setelah itu aku meninggalkan perkara ini setelah aku mendengar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لم أتركهما. Maka aku tidak pernah meninggalkan perkara ini setelah aku mendengar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قيل له ولو في يوم أو ليلة الصفين في ليلة الصفين الحرب قال ولا في ليلة الصفين. Hatta walau di hari yang Safain, في ليلة الحرب لم يتركهما. di hari peperangan pun tidak pernah ditinggalkan. وهذا فيه كذلك حرصهم رضي الله تعالى عنهم وارضاهم على اتباع السنة. Maka ini menjadi pendalilan bagaimana sahabat di saat mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وجاء في حديث كذلك عبد الله بن عمر رضي الله عنه وارضاه. Dan begitupun datang hadis dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu في الصحيحين yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim, أنه رأى رؤيا فأخبر بها حفصة فأخبرت حفصة النبي عليه السلام. bahwa Ibnu Umar melihat mimpi, dikabarkan kemudian mimpi itu kepada Hafsah dan Hafsah mengabarkannya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. قال صلى الله عليه وسلم نعم الرجل عبد الله بن عمر لو كان يقوم من الليل. Maka berkata Nabi Muhammad mentafsirkan ayat itu, mentafsirkan mimpi itu, bahwa nikmar rajul, sebaik-baiknya dari pemuda Ibnu Umar selama dia melaksanakan sholat malam. قال نافع أو قال سالم قال سالم قال فما تركهن عبد الله بن عمر أو فما ترك عبد الله بن عمر قيام الليل إلى أن مات. Maka berkata Salim, anaknya dari Ibnu Umar, tidaklah Abdullah Ibnu Umar meninggalkan dari sholat malam kecuali لم يتركهن أبدا إلى أن مات. sampai dia meninggal. Maka tidak pernah dia tinggalkan sampai dia meninggal. وفي حديث أنس رضي الله تعالى عنه وأرضاه في الصحيحين. Dan juga di hadis Anas yang muttafaqun alaih, في قصة تحريم الخمر. dalam permasalahan haramnya khamr, minuman keras. كان في أول الإسلام لم تحرم تحريما قاطعا. Bahwa di dalam awal-awal Islam tidak diharamkan pengharaman secara mutlak. قال أنس كنت ساقي القوم في بيت طلحة أبي طلحة. Maka berkata Anas, dulu aku orang yang menyediakan khamr, menuangkan khamr di rumah Talhah. قال فسمعنا مناديا يقول ألا إن رسول الله قد حرم الخمر. Kemudian aku mendengar bahwa Allah dan Rasulnya telah melarang dari meminum khamr. قال طلحة يا أنس قم فأحرقها. Maka berkata Talhah kepada Anas, wahai Anas, maka hancurkan semuanya, tuangkan semuanya kepada bumi. قال أنس فجرت في شوارع المدينة. Maka dia tuangkan khamr yang banyak itu, gudang khamr, maka akhirnya mengalirlah bagaikan banjir di jalan-jalan Madinah dari khamr. وهذا فيه فائدتان. Maka pada hadis ini dua faedah. الأولى أن الصحابة كلهم ممن كان عنده خمر رماها في نفس الوقت حتى صارت سيلا. Faedah yang pertama, bahwa seluruh sahabat di saat mendengar orang yang tadi memanggil-manggil dan menyeru bahwa Allah dan Rasulnya telah mengharamkan khamr, semuanya mendengar dan semuanya menyiramkan khamr kepada jalan-jalan di Madinah. الفائدة الثانية أنهم سارعوا ولم يقل واحد منهم هذا آخر كأس. Maka faedah juga, tidak ada di antara mereka mengatakan, ini gelas terakhir, tar dulu, haram kan, minum dulu. Kebetulan haus juga, bismillah. Tidak ada yang seperti itu. Tetapi sami'na wa ata'na langsung dibuang. لم يقل واحد منهم صنعنا الخمر قبل التحريم. Tidak ada yang berhilah mengatakan, aku membuat khamr ini sebelum diharamkan. وإنما عندما سمعوا التحريم أجمعوا على السمع والطاعة. Maka di saat mereka mendengar tentang pengharaman khamr, semuanya sami'na wa ata'na, sepakat untuk membuangnya di jalanan karena pengharamannya. وكذلك جاء عنه عن أنس في الصحيحين. Wakadzalika, maka demikian juga datang dari dia di Sahihain في قصة تحريم الحمر الأهلية. tentang permasalahan haramnya keledai yang dia itu bukan zebra. Karena keledai terbagi dua. Keledai yang liar, zebra halal. Maaf, ini tambahan, ini faidah bagi mereka. Yang kedua, keledai yang haram, seperti yang biasa, bukan zebra. Maka di Arab dibagi dua, himar wahs dan himar ahliyah. Zebra, himar yang buas, yang tidak hidup di rumah. Adapun keledai yang hidup di rumah, yang membawa beban, kalau di Arab mereka dipergunakan untuk membawa beban, maka itu yang diharamkan. Maka datang pengharamannya di kisah perang Khaybar.
وكانوا في مجاعة Dan mereka dulu dalam keadaan kelaparan.